Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent, akka srid deg yiri n lekduṛ. Surfut-iyi, amkan-agi le fond akkin ar deffir, neqqar-as iri n lekduṛ, dihin ay taddart-iw, di tama n Buzgan, akken teẓram acḥal ay ur ruḥeɣ ara, cedhaɣ ad ruḥeɣ ar umkan-agi i d-izgan deg umkan imi qqaren Lqelɛa. Donc, le fond akkin-i, meɛna srid seg Tizi Uzzu, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin akken ad d-nawi ɣef, ladɣa ɣef terbaɛt n la JSK, principalement ass-akini ḥaca ayen yeɛnan la JSK, ladɣa le match i d-iteddun gar-as akk d Larebɛa. Donc, akka wen-nniɣ s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ iḍelli, ur nessaweḍ ara ad d-nexdem tadwilt deg yiḍ. Ṣṣbeḥ akini nerza ar Ḥerruza, ḥemmleɣ tiɣaltin akkagi, lexla, akken i yi-t-id-yekteb yiwen, ḥemmleɣ lexla ad rzuɣ ɣur-s, dinna ad tesnuffseḍ, même ma tufiḍ-d lewḥuc, ils sont plus gentils que lewḥuc nniḍen. Axaṭer tura, akken teẓram, yeqqel-d lweqt-nni n lewḥuc iheddren. Imi nudaɣ mliḥ, ufiɣ d ṣṣeḥ, llan kra d lewḥuc heddren. Heddren taqbaylit, heddren taɛrabt, heddren tafransist. Muqlet kan d acu yeḍran akkit dihin i l'Europe, ma mačči d lewḥuc, en l'an 2022, ad ttemberrazen s tmenasin nucléaires akkit, ma mačči d lewḥuc wikini, inwet-iyi-d d acu-ten. Tettwaliḍ igerdan ttarfaden lqecc-nsen, regglen, ad tettwalim, ad nettwali ayen d-yeḍran diɣenni i tmura nniḍen, i Lafɣanistan, i Lɛiraq, di la Libye, di Surya, ma mačči d lewḥuc wikini, inwet-iyi-d d acu-ten. Meɛna, nekni ad nsiyi ad nili mačči d lewḥuc, ad nehder kan ṣṣwab, ad nehder awal n leɛqel, bac akkenni, imahat, ur nettuɣal ara d lewḥuc, ad d-nawi kan ciṭuḥ ciṭuḥ ayen nezmer ad t-id-nawi. Ladɣa ddabex uḍar, wi ddabex uḍar kecment lewḥuc, twalam lewḥuc ar wanda ssawḍen, ula d imyuraren ssikan-ten di temsalt, ami des équipes nationales sont exclues, lweqt ideg zik qqaren-ak ḥader ad d-thedreḍ lbulitik, taggara ha-t-an ziɣ-nni ticki d ayla-nsen ur qebblen ara. Donc, bla ma kan ṭewleɣ ɣef temsalt-akini, ẓriɣ mulac diɣenni, mulac ad tzeɛfem, imahat ad as-tinim, mi nekni nḥemmel ad nekcem akkagi di temsal, ad d-nawi ayen nezmer. Donc, tanemmirt-nwen i wid i d-iwwḍen akka, i d-ikecmen tura. Inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yettawḍen akken iwata, bac akken ur s-qqareɣ ara, imahat heddreɣ kan akka deg winnat, deg ubeḥri, heddreɣ kan weḥd-i dakini. Tanemmirt i wid i d-ikecmen, tamurt-iw ɛzizen. Tifinaɣ, wellah ar ttuɣ, wellah ar les années 70 i ssneɣ ad aruɣ tifinaɣ. Akka, meɛna s lweqt ttuɣ-tt, yernu les caractères i d-innulfan akkit, ttuɣ-ten. Donc, ini-yi-d kan anwa i d-iketben akkihin, ma d Ɛli neɣ aniwa i d-iketben s tifinaɣ, isem-is, le profil-ines. Tanemmirt-ik, dɣa atan txedmeḍ le son, il est parfait, mais isem-ik, ini-yi-d isem-ik akkagi, ad n-sellmeɣ au moins fell-ak. Voilà. Voilà. Belqasem diɣen atan ikcem-d, tamurt-iw ɛzizen ikcem-d, akka wen-nniɣ, nniɣ-awen aql-i imi d-tuddreḍ tamurt-iw, voilà, amkan akini i d-tettwalim, neqqar-as nekni dihina iri n lekdur. Iri n lekdur i s-neqqar, ad d-sekneɣ kan akka, à peu près amek i tella taddart akini. Taddart aki d-iṣebḥen d akessar, qqaren-as At Mizar, qqaren-as diɣen Sidi Ḥend Waɛli, voilà, tettwalim Buzgan ar d akessar, tettbin-d Ssaḥel, atan i ukessar akk da, taddart n Ssaḥel, tura mechuret, ladɣa ɣef tmeɣra-nni ukermus i xeddmen, sennig-s llan At Sidi Ɛmar akked Buzgan, Twizgan, ur ttbinen ara mliḥ akka lǧiha-yakini. Mais voilà, takini, amkan akini, surtout, i ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ɣur-s, neqqar-as d akeddar, d akeddar, qqaren-as iri n lekdur, xaṭer d akeddar n wemkan akini. Donc ḥemmleɣ ad rzuɣ ɣer dihin, ay d-iwet ubeḥri. Ass-agi rziɣ ɣer Ḥerruza, sfuḥeɣ-d dinna. D lɛali ad truḥem ad twalim la nature, ur ttɣimat ara kan deg yexxamen, irennu le stress, irennu, voilà. Donc, ad uɣaleɣ kan bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, llan wid imahat iḥaren ad ẓren d acu i d-newwi, d acu i d-newwi. Tamezwarut, les résultats n wass-akini ur ssefraḥen ara. Bon, ssefraḥen wiyiḍ, mais nekkni ur ssefraḥen ara, imi CRB tekrazi le PAC sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen ɣer ulac, i d-yewwi tamezwarut Bugerra n le PAC akk, yewwi-t-id contre son camp, iswi amezwaru, dqiqa tis 80, sin ɣer-s Merzugi, Merzugi sɛan yiwen umyurar di CRB, di Cabab Belouizdad, yettawi-d iswiyen, très bon attaquant, di dqiqa tis 90 plus 1 minute, donc il est temps mort i d-yerna iswi nniḍen, sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ CRB. D ayen yeǧǧan tura CRB tuẓ ar zdat ɣef la JSK, ɣef Lmuludiya, tessaweḍ tura tesɛa 42 n tneqqiḍin deg umkan amenzu neɣ amezwaru n tilɣuɣa. U yernu tesɛa un match retard. D acu tesɛa un match retard nettat d Lmuludiya n Lezzayer? Lmuludiya n Lezzayer, ad t-urarent i lweqt, mazal ur d-yeffiɣ ara lweqt ara urarent. Donc tura nekkni nettmenni, bien sûr, ad terbeḥ d Lmuludiya. Pour la première fois nettmenni ad terbeḥ Lmuludiya. Acuɣef? Bac ad d-tefrini CRB, u nekkni ad nqerreb ar zdat, ad neqḍeɛ cwiya CRB. D timlilit, donc, gar CRB d Lmuludiya n Lezzayer, i lweqt ara d-teḍru ur neẓri ara. C'est un match en retard. La JSK mazal-itt, donc, classement provisoire-agi, deg umkan wis xemsa, deg umkan wis tlata, donc, di le podium, s 35 n tneqqiḍin. D acu, llan les matchs en retard nniḍen, Sṭif tesɛa un match en retard, la JS Saoura tesɛa sin les matchs en retard, yernu classint quand même, classint bien. Donc zemrent ad ɛeddint zdat la JSK ma rebḥent les matchs-nsent. Ma ur rebḥent ara, ça nous arrange. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ akkagi ɣef le résultat. Le résultat nniḍen d Magra i ixedmen match nul deg wakal-is zdat n CSC, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Sin les matchs akini ur ten-uraren ara iḍelli. Voilà, donc d acu ara d-nini. Tura akkagi la 20e journée tfuk. Donc tfuk la 20e journée, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ akk les résultats, ad ten-id-ɛiwdeɣ, xas fkiɣ-ten-id déjà. Donc Magra d CSC xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ, ass-agi i urarent, CRB akked Paradou, CRB terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Paradou, ass-agi i urarent. Iḍelli, donc, turar la JSK nettat akked Nnahd, terbeḥ-itt tlata yiswiyen ɣer sin, ad nuɣal fell-as. U diɣenni Cclef texṣer deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Ma d timliliyin nniḍen, ad d-smektiɣ kan, donc, Relizane d l'USB xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ, match nul. Celɣum Lɛid akked Larebɛa, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. La JSK turar Larebɛa, cfut kan ad d-nuɣal fell-as akini. Diɣenni l'USMA terza-d ɣur-s la JS Saoura, timposi-yas match nul, xas akini, voilà, tewwi-d iswi l'USMA, meɛna ur t-yeqbil ara l'arbitre de touche, yessinyali un hors-jeu, d ayen i yeǧǧan imḍebbren n l'USMA, yiwen kecmen deg yiwen udemmar, mebla ma ḥkiɣ-awen-id. Akka i teḍra tiswiɛin ula d nutni sfaydayen akkagi s les coups, les arbitres. Sin ɣer-s Lmuludya n Wehran texṣer deg unnar-is zdat l'Olympique Lmedya. Ma d Lwidad n Tlemsan, Lwidad n Tlemsan dayen temḥa, pratiquement temḥa. Attan deg umkan aneggaru s 10 tneqqiḍin, terbeḥ-itt Lmuludya n Lezzayer, dihina, sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà d acu ara d-nini ɣef la 20e journée, ma la JSK, l'essentiel terbeḥ timlilit-ines iḍelli zdat n Nnaɛt, 3 yiswiyen ɣer 2. Tezmer imahat ad terbeḥ avec un très large score, mi ttṛatin, u diɣenni ikcem l'individualisme kra imahat ar yimyuraren, kul yiwen yebɣa ad d-yawi iswi, umbeɛd ttḍeggiɛen wway gar-asen les occasions. Ilaq ad kemmlen ad uraren, kul yiwen ad yettak i wayeḍ. C'est vrai, yettawi-d Ouattara, Ouattara ur yettraṭi ara, mais wiyiḍ ttṛatin. Donc axir ad tefkem abalun i Ouattara, netta yessen ad ten-id-yawi. Voilà, c'est une façon de dire. Voilà d acu ara d-nini. Tura ad d-nuɣal ɣer temlilit-akini ara d-yilin ass n ssebt 12 meɣres, di Larebɛa. I Larebɛa, donc Larebɛa, atta dakini, rrif n Blida. Donc ad tili temlilit-akini ad d-tili ɣef ssaɛtin d uzgen, d yiwet temlilit ara d-yilin deg unnar iwumi qqaren Smaɛil Mexluf, di Larebɛa. Mazal ur d-yeffiɣ ara anwa i d les arbitres ara imfaragen ara iqablen timlilit-akini. Neḍmeɛ ad yili ḥedd imfaragen lɛali. Voilà d acu ara d-nini kan. Le match aller dakini terza-d Larebɛa ar dakini. Tampuzi la JSK yiwen yiswi ɣer wayeḍ, niqal terbeḥ, taggara tégaliser-d la JSK. Donc icba-yi-d Rebbi akkagi, ha? Ma cfiɣ mliḥ, ass n 19 novembre i d-tella temlilit dakini, donc d timlilit wass wis rebɛa n tilɣuɣa. Donc la JSK RCA texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc c'est un match nul i xedment dakini. Larebɛa tineggura-agi tuɣal teǧhed mliḥ, xas akkenni texṣer-d zdat n Biskra yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna terbeḥ l'USMA deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar-is. Ça veut dire ad truḥ la JSK ɣer dinna, ilaq ad tḥader ɣef uqerruy-is. U diɣenni terza ɣer Celɣum Lɛid anda tewwi-d un match nul, donc tewwi-d tineqqiṭ dinna, imi texdem yid-s yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Voilà d acu ara d-nini ɣef wayakini, ɣef temlilit-akini d-iteddun. Icba-yi-d Rebbi ad taɛer, donc ilaq telha lemḥadra. Ma nuɣal-d ar lmatch n yiḍelli, balak ad d-nawi kan akka d aɛiwed cwiya tamezwarut, tarbaɛt n la JSK, wid i d-yekkan uraren akkit akken iwata, llan wid wa izad par rapport ar wayeḍ, mais uraren akken ilaq, d lɛali ad kemmlen akka. Ouattara yewwi-d iswi amezwaru di dqiqa tis 18, umbeɛd d Mwaki di dqiqa tis 43, aneggaru yewwi-t-id d Buxencuc s upenalti di dqiqa tis 57. Penalti i d-iḥella Ouattara diɣenni i tikkelt nniḍen. Ouattara daymen tura yeqqel d netta ara d-nettaf zdat-neɣ. Ad d-smektiɣ kan iḍelli yella-d un avertissement i Mansouri. Mansouri, c'est le deuxième avertissement i yewwi, mbeɛd avertissement i d-yewwi zdat l'Olympique Lmedya. Donc temlilit n wass wis 18. Donc ilaq ad iḥader, xaṭer tura ad yernu yiwen sin, c'est une suspension. Ilaq ad iruḥ s leɛqel. Llan wiyiḍ, yella diɣenni ula d Doumbia, yesɛa deux avertissements. Deux avertissements iɛelleq. Ben Sayaḥ, Ben Sayaḥ, pourtant c'est un très bon joueur, mais aṭas les avertissements, ttavertint les arbitres, ur neẓri acuɣef, est-ce que iɣelleḍ dɣa, neɣ akkagi yeshel-asen, axaṭer yettbin-d gentil, dɣa d netta isehlen. Voilà, Ben Sayaḥ, ilaq ad yettḥadar iman-is diɣenni s les sanctions akini, les arbitres, win weɛan, ad s-fken un avertissement. Donc ilaq ad ḥadren. Timliliyin n wass wis 21 ad d-tili, donc la JSK ad terzu ar Larebɛa. Sṭif ad d-terzu ɣur-s Lmuludya Wehran. La JS Ṣawra ad terzu ɣur-s Celɣum Lɛid. CSC ad terzu ɣur-s Lwidad n Tlemsan. L'Olympique Lmedya ad terzu ɣur-s CRB. L'Olympique Lmedya ad twet bac ad terbeḥ CRB. Meɛna Est-ce que tezmer neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Nnehda ad terzu ɣur-s Cclef, Paradou ad terzu ɣur-s Magra, l'US Biskra ad terzu ɣur-s l'USMA, Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣur-s Rapide n Relizane. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ɣef temlilit-akini, temliliyin-agi d-itteddun. Voilà d acu wwiɣ-d zgelli, yiwen wawal ɣef snat leḥwayeǧ, zgelli imi rziɣ ɣer Ḥerruza. Wwiɣ-awen-id awal surtout ɣef les sponsors. D acu i d les sponsors ɣur-neɣ? Axaṭer les sponsors i tmura n berra mačči am les sponsors dagi-nni. Acuɣef? Les sponsors i tmura n berra, c'est une publicité, une large publicité, tella la concurrence gar tkebbaniyin. Dans un même domaine, ad tili la concurrence, anta ara yuqmen, anta ara d-ibinen par rapport ar tayeḍ, c'est des marchés i f-ttnaɣent. Nekni, ticki un sponsor yesɛa le marché, yesɛa le monopole ɣef le marché, ur yeḥwaǧ ara lḥaqiqa la publicité. Waki bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, nniɣ-awen les sponsors nekni ɣur-neɣ, iɛawen tarbaɛt neɣ ur tt-iɛawen ara, ulac d acu ara d-yerbeḥ. Donc, ttɛawanen plus par plaisir, par soutien diɣen i le football national, parce que muc ad yeɣli complètement, ad iruḥ complètement. Donc, ttɛawanen akka sponsoring ɣur-neɣ. Donc, ama yella sponsor, ama yella ara, c'est la même chose. C'est la même chose pour l'entreprise-nni, hein. Mačči pour les équipes, comme la JSK, non. Bien sûr, ma yella le sponsor ad tt-id-iɛiwen, ça va lui permettre ad yelḥu, les déplacements, ad ixelleṣ les déplacements, ad ixelleṣ les joueurs, ad ixelleṣ l'administration, aṭas, bien sûr, d aya i tt-yesselḥayen. Surtout aql-aɣ yiwet teswiɛt s le corona-yakini, yeḥbes kulci. Yeḥbes kulci, donc lmedxul ansi ara d-yekcem, ulac. Les droits de transmission de télévision diɣen, même télévision d acu i trebbeḥ? Ur trebbeḥ ara grand chose, xas, yeɛni, tesɛa des publicités i tesɛedday pendant le match, donc, dinna, yettili quand même kra. Voilà, wwiɣ-d diɣen ɣef le public. Ah oui, le public, dakini, deg unnar umenzu n novembre, mazal ur d-yuɣal ara le public. Acuɣef ur d-yuɣal ara? Nwala nekni quelques raisons, nenna-ten-id dans toute objectivité, u mačči pour défendre neɣ, tamezwarut ay seg d-neffeɣ di lḥala ulac akk le public. Donc, ulac le public, du jour au lendemain, fetḥen annar i le public bac ad yuɣal. Donc, llan wid iruḥen ad walin. Tamezwarut par curiosité, tis snat, bien sûr, ad supportin tarbaɛt-nsen. Donc, d acu kan, bac ad tkecmeḍ, tamezwarut, ilaq le pass sanitaire-nni i qqaren, ilaq ad tiliḍ vacciniḍ, ad tesɛuḍ le pass sanitaire, u ad tkecmeḍ. Winna, aṭas n wid, surtout la jeunesse-nneɣ, aṭas imahat n wid ur yevvaksinin ara. Donc, imi ara awḍen ar dinna, ur zmiren ara. Xas ad d-yaɣ atiki, ad yaweḍ, ulac le pass sanitaire, ur ikeččem ara. C'est la réglementation, xedmen-tt akka i ddunit merra, wayen nekni xedmen-tt ɣur-neɣ, il faut la respecter. Donc, ayakini yessenqes. Tis snat, asmi d-annonsin 3000 les tickets ara zenzen, umbeɛd ssawḍen-t ar 4000. Imaginez yiwen ad yili di Bwira neɣ di Lezzayer, yebɣa ad yekcem ɣer unnar umenzu n novembre, ad d-iruḥ deg wihin n Lezzayer. Ad d-yaweḍ ar dakini, sachant que yeqwa le public i la JSK, ad s-yini nekkini bac ad awḍeɣ, fetḥen les tickets à 9h30, donc, 9h30, dayen, nzan les tickets-nni, le temps ad awḍeɣ, ad afeɣ nzan. Donc, il va pas s'aventurer, ur yettɣama ara s yiman-is ad d-iruḥ, ad d-yaweḍ ar Tizi Uzzu, ad iẓur Tizi Uzzu, u ad yuɣal. Ur d-yettaf ara tiki, ɣef wayakini, imahat yella wakini. Amer yella un système anda la JSK, ur ẓriɣ ara, ama la JSK, ama la DJS, ama srabes-agi n l'OPO, ad xedmen ttawil, ad zzenzen les tickets la veille du match. anda yezmer lḥal yiwen ad iréservi, ad t-yefk i wayeḍ, xas yeɛni il y a risque, lbiɛ u cra diɣen, ad yuɣal lbiɛ u cra dinna, mais ur umineɣ ara i teswiɛt akkin-nni diɣen, ayenni ad d-yili. Donc waki diɣen iralenti wid ikeččmen ɣer wennar umenzu n novembre, c'est pour ça drus. Taki c'est la deuxième raison. La troisième raison, nenna-tt-id. Llan kra xedmen une campagne, surtout di Facebook, les réseaux sociaux sɛan leur importance, ɛla kulli ḥal, des appels au boycott, akka, skarhen, llan wid yeskarhen la JSK i wiyaḍ. S yir awal, s unnat, akkit. Donc imahat diɣenni wid i sen-yesmeḥsisen ad kukrun ad ruḥen ar lestad, et je leur donne raison. Tiswiɛin, ixaṭer ticki ara truḥeḍ ar lestad ad tesmeḥsiseḍ yir awal diɣenni dinna, n kra, une catégorie akken de jeunes, ad kecmen, ttneɛɛilen, qqaren-d yir awal, kan qqaren, nniɣ-awen-t-id déjà s taɛrabt, sṭeyyiḥen, qqaren-d yir awal, ssefsaden, widak-nni diɣenni ttkemmilen-as. Voilà. Wid ssawalen i lboycott, wid ad kecmen ad ttṭeyyiḥen, ad qqaren yir awal. Donc ayagi akkit yeǧǧa imahat le public mazal ur d-ittuɣal ara. Ma tkemmel akka lḥala akkagi, plus diɣenni, ad nernu tis xemsa d les tensions akkin, les accusations di les réseaux, di les chaînes de télévision, les plateaux, de nat akkit, am akken qqlen les supporters, xas ttwalin tarbaɛt, ferḥen, trebbeḥ akkagi, ur d-ufiɣ ara yiwen ur d-yenni ara ur friḥeɣ ara imi terbeḥ la JSK. Ferḥen merra. Ferḥen imi ara walin Ouattara yettawi-d les buts, surtout imi d-yufrar Ouattara, akked wiyaḍ-nni, Mwaki diɣen, twalam-d amek yeṭṭinnig Mwaki. Donc, ferḥen s la JSK. Mais akka, ad kukrun, ad ruḥen ɣer wennar. Ilaq, acuɣef? Axaṭer mazal ttkemmilent les accusations di les chaînes web, di les directs Facebook, di les chaînes de télévision, même les plateaux, les émissions sportives, anda kul yiwen yettawi. Imi ara ttembarrazen akkenni wway-gar-asen, à distance, wway-gar-asen s yir, s les accusations, wa yettakuzi, wa yettarra-d, wa yettakuzi, wa yettarra-d. Ayenni akkit yessefsad l'image n la JSK. Ilaq, il faut mettre fin i leḥwayeǧ akkenni. Il faut aller directement tura, amer nebɣi ad nettwali la JSK, ad d-heddren di la chaîne web-ines, ad d-heddren ɣef les joueurs akkenni, ad d-ttawin les entretiens yid-sen, ad ten-id-sseknen, ad ten-id-mlen amek i ttɛicen. C'est comme ça, amer d lebɣi, akkagi ad valorizin, u diɣenni imḍebbren ad syin ad myaqraben, ma ilaq ad frun wway-gar-asen ad frun, kul yiwen d lḥeqq-is, kul yiwen ayen yexdem ilaq ad t-valorizin. Yeɛni, nekkini zman, lweqt i tella l'ancienne direction, nniɣ-as nekkini je trouve anormal, anormal, amek Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi, ixedmen la JSK, yuraren ɣef la JSK, u diɣen yexdem f uqerruy-is 24 sna waqila, yuzzel, yenneɛtab, idemmer, yuqem, i taggara yessaweḍ, yuɛer-as bac ad d-iruḥ ar wennar umenzu n novembre, ad iwali tarbaɛt. Ad iwali tarbaɛt n la JSK. Ayakini ur ilaq ara ad d-yili. Les anciens dirigeants akken bɣun ilin, les anciens, ama d les présidents, ama d wiyaḍ, normalement, am la direction akini, am tin iɛeddan, nniɣ-t-id, normalement, ad sen-xedmen ttawil, ad d-ruḥen, en tout, dans le respect total, ad walin tarbaɛt, ad qqimen. C'est l'occasion, imi ara d-mlilen dinna, ad hedren, ad mbaddalen awal, imi ahat ad d-afen tifrat n waygar-asen. Iwacu tura nuɣal akka am lgira-yakini n l'Ukraine d la Russie? C'est parce que ulac lehḍra n waygar-asen, wa yekkat sya, wa yekkat sya, mbeɛd teṭṭerḍeq. Ruḥ tura Russie. Donc, icebba-yi-d Rebbi, il faut aller, ad mqerraben, wulawen. Ula d Ṛebbi sebḥanu yenna-t-id deg wawal-is, yenna-d ɣef lmumnin, yenna-yak tellam d iɛdawen, tellam d iɛdawen, umbeɛd s ṛṛeḥma-inu rriɣ-ken d leḥbab, rriɣ-ken d atmaten. Voilà. Ticki mqaraben watmaten, ad qqimen, ad issinen d acu i d tagmat, u ad qablen, kul yiwen mbeɛd ad d-yefk les idées-ines, kul yiwen ad iɛiwen amer lebɣi, akkagi. Nekkini akka i ttwaliɣ, j'espère imahat ad rren ddehn-nsen yimdanen ar wayakini, u amara lkerh. Tura yiwen yexdem, wayeḍ ur yexdim ara, wa yexdem kter n wayeḍ, wa akka, wa yettmenni ad yexdem. Donc, amer lebɣi, kul yiwen ad yexdem lwaǧeb-is ɣer la JSK, ɣer la société, d waki i fi bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara, fetḥeɣ le Viber, ama nniɣ-as ma yella win yebɣan ad d-isiwel, ur ẓriɣ ara, walaɣ Ɛli yekcem-d, lɛeslama-k a Ɛli. Donc, ur ẓriɣ ara, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Ɛli, asawaḍ ɣur-k, aql-aɣ dakini, ma tebɣiḍ ad d-uqmeḍ. Ur ẓriɣ ara, Naṣer iceyyeɛ-iyi-d un message vocal, mais ur ten-walaɣ ara. Aṭas n les messages i d-iceggeɛ, d acu, ur ẓriɣ ara d acu, bon, Naṣer, ur ẓriɣ ara anwa Naṣer. Ugadeɣ ad t-id-sɛeddiɣ kan akka, ma d lbumba ara ɣ-id-tceyyɛeḍ, ur bɣiɣ ara. Mais ad nseyyi quand même. Ak nexdem confiance. Ad nexdem confiance, ad nsel d acu i d-yenna Naṣer dakini. Dda Muḥ, ɣir ḥemmleɣ JSK xir-is, ɣir walaɣ cinq finales Coupe d'Afrique i walaɣ. Ur ẓriɣ ara, ad d-bduɣ ansa d-yebda, aṭas les messages d-iceyyeɛ, seg kul message n Naṣer, ad s-id-nsel. Ya Dda Muḥ, Cabiba Tirican yewwi-tt uxeṣṣar, nuɣal ɣer lfilm aqdim. Ɣer Ḥennaci. Tura xekmen-nni nekni. Ah, nuɣal ɣer lfilm aqdim, si 2010. Nekni ur nettqellib ara i polémique a Naṣer, xaṭi, xaṭi. Xaṭi, voilà. Voilà, ur walaɣ ara les messages-inna, iceyyeɛ-aɣ-ten-id. Voilà, ur ẓriɣ ara ma yella ad d-yessiwel Ɛli neɣ Racid, walaɣ Racid diɣenni, ay a Racid, ma ad d-tessiwleḍ, ttwaliɣ dihin ad tessiyem, ad d-tessiwlem, acu ɣef ur d-yettɛedday ara, ur ẓriɣ ara acuɣef. Ur ẓriɣ acuɣef ur d-yettɛedday ara. Voilà. Donc, d aya kan ara d-nawi ass-akini, a wen-iniɣ, balak ad nfak i tikkelt nniḍen s la danse akini n les joueurs imi d-wwin le but, hata dakini. Voilà. Voilà. Ha-tt-an. Ha-tt-an la JSK i nḥemmel, bien sûr. Mwaki diɣenni, imi ara yexdem tayinat-nni, la pirouette-nni deg yigenni, d lɛali-tt. Nettmenni-asen lxir, d arrac-nneɣ, voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. A wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken, ilaq a wen-d-sekneɣ la photo-yakini, twalam dakini, mwaki yessufeɣ-d iles-is, ma d Ouattara yettabaɛ-it-id, voilà. S tteswira-yakini ara nfak tadwilt-nneɣ, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.